Very good morning, students. I hope you are healthy and safe, and I hope that you people are revising your previous lessons both in reader as well as in grammar. Students, today we will start a new chapter. We will start unit 11, that is present continuous tense. We have already done simple present tense in our previous chapter, and today we will start present continuous tense. Okay, let's start. What is present continuous tense? The present continuous tense is used to express an action that is taking place at the time of speaking. So it expresses an action that is taking place at the time of speaking. मतलब जिस टाइम हम लोग बोल रहे हैं या जिस टाइम हम लोग कुछ भी बता रहे हैं उस टाइम वो काम हो रहा है, दैट वो काम कंटिन्यूसली चल रहा है, वो काम रुका नहीं है, वो काम पास्ट में नहीं, ऐसा नहीं कि वो काम हो चुका है या वो काम होने वाला है या होगा, वो काम अभी कंटिन्यूसली चल रहा है. फॉर एग्ज़ाम्पल, आई एम रीडिंग अ नावल. मैं अभी नावल पढ़ रही हूँ. ये काम अभी चल रहा है, ये नहीं कि ये काम रुक गया. इट इज़ कंटिन्यूसली गोइंग ऑन. शी इज़ पेंटिंग अ पिक्चर. वो पिक्चर पेंट कर रही है. शी इज़ स्टिल पेंटिंग अ पिक्चर. दैट वर्क इज़ इन कंटिन्यूएशन. वो काम अभी हो रहा है. दे आर एन्जॉइंग द मूवी. वो लोग मूवी इन्जॉय कर रहे हैं. दे आर इन्जॉइंग द मूवी. मीन्स ये जितने भी एग्जाम्पल्स थे वो प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस के एग्जाम्पल थे. एंड इसमें हम लोगों ने देखा कि एक नया वर्ड आया है, दैट इज़ ING. चिल्ड्रन, वेन एवर वी आर फ्रेमिंग एनी सेंटेंस in present continuous tense. Present continuous tense, from the word, from the heading we can understand. Present means जो अभी काम हो रहा है right now. Continuous मतलब वो काम चल रहा है, वो रुका नहीं है, that is still going on. And tense means time. So जो काम इस टाइम अभी भी चल रहा है, हो रहा है, the work that is still going on at present, that is called present continuous tense. And whenever we frame any sentences, and whenever we frame any sentence in present continuous tense, we use ING. We use the word, we use ING. Now, usage of ING. For a sentence to be in the present continuous tense, we write is, am or are and ING form of verb. For a sentence to be in the present continuous tense, we write is, am or are plus ING form of verb. अब हम लोगों ने अपने पहले क्लासेस में, अपने पहले चैप्टर्स में ऑलरेडी वर्ब्स पढ़ लिया है हमने. इज़, एम, आर ये भी एक वर्ब है. इज़, एम, आर हेल्पिंग वर्ब्स. हम लोगों ने वर्ब पढ़ा है. व्हाट डू यू मीन बाय वर्ब? वर्ब रेफर्स टू एक्शन वर्ड्स और डूइंग वर्ड्स आर कॉल्ड वर्ब्स. एंड व्हाट डू यू मीन बाय हेल्पिंग वर्ब्स? हेल्पिंग वर्ब मीन्स the verb that help the main verb to frame a sentence correctly refers to helping verb. Is, am and are helping verbs. So, and हम लोग is, am and are कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं ये भी हम लोगों ने अपने previous chapter में पढ़ा था. Where do we use is, where do we use are and where do we use am? We'll just revise a bit. We always use am with I. हम लोगों ने अपने प्रीवियस चैप्टर्स में पढ़ा था कि हम लोग हमेशा एम कहाँ यूज़ कर सकते. वी ऑलवेज यूज़ एम विथ आई. फॉर एग्जाम्पल, आई एम गोइंग देयर, आई एम रीडिंग अ बुक, आई एम स्टडिंग इंग्लिश, आई एम प्लेइंग विथ माई फ्रेंड. हम लोग एम हमेशा आई के साथ भी यूज़ करते हैं और किसी भी नाउन या प्रोनाउन के साथ हम लोग एम यूज़ नहीं करते हैं. वी ऑलवेज यूज़ एम विथ आई, not with any other noun or pronoun. So I am playing और verb के साथ हम लोग ING ऐड करते हैं to make it simple present continuous sentence. किसी भी sentence को अगर हमें continuous बनाना है, I told you just now कि we add ING to the verb, to the root verb. Play is the verb here. I am playing with my friend and play में हम लोगों ने क्या ऐड कर दिया? ING to make it continuous tense. Second example, I am studying English. Study हमारा verb है. Verb में हम लोगों ने क्या ऐड किया? ING to make it continuous. I am studying English. Now,
वी यूज़, अब हम लोगों ने आई का यूसेज तो समझ लिया, अब हम लोग इज़ का यूज़ समझते हैं. वी यूज़ इज़ विथ सिंगुलर एंड सिंगुलर नाउन्स एंड प्रोनाउंस. हम लोग इज़ कहाँ यूज़ करते हैं? हम लोग इज़ हमेशा सिंगुलर एंड प्लूरल नाउन, सिंगुलर नाउन्स एंड प्रोनाउंस के साथ इज़ का यूज़ करते हैं. वी ऑलवेज यूज़ इज़ with singular nouns and pronouns. Singular means we are talking about a single person, one person. Singular means one person. For example, Ram is writing a letter. Ram is singular or plural? हम लोग एक इंसान के बारे में बात कर रहे हैं. We are talking about a single person. Ram is a single person. So we are using is. Ram is writing a letter. And again, with the verb we add ing to the verb. Next, she is painting a picture. She, again we are talking about a particular girl. She, हम लोग she बोल रहे हैं, मतलब वो एक particular, we are talking about a particular girl. Again we are using is. She is painting a picture. Next, he is driving the car. He, again he is also singular. हम लोग किसी एक पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं जो कार ड्राइव कर रहा है, तो he is driving the car. Again we add ing with the verb. Now the usage of is and am I think is clear. Now we'll come to the use of are. We use are with plural nouns and pronouns. is हम लोग singular nouns and pronouns के साथ use करते हैं, and are we use with plural nouns and pronouns. Plural means more than one. We are talking more than one. Singular means one and plural means more than one, means एक से ज़्यादा. For example, they are practicing खो-खो. they मतलब एक person तो नहीं है, यहाँ पे एक से ज़्यादा लोग हैं, एक से ज़्यादा persons हैं. That is why we are talking they are. हम लोग ये नहीं कहेंगे they is या they am practicing. They are practicing. See, practicing practice के साथ we have added ing. We have added ing with the verb practice. So it becomes practicing. They are practicing kho-kho. Next, Sita and Geeta are going to the market. Sita and Geeta, यहाँ पे एक सीता है और एक गीता है, means यहाँ we are talking about two girls. One is Sita and one is Geeta. So two means plural. So Sita and Geeta are. We have written are. Going to the market. Going. With the verb go, we have added ing. So it becomes going. And we, as we know that in order to make any sentence as present continuous tense, we add ing to the verb, to the root verb. Go is the verb और go के साथ हम लोगों ने ing ऐड कर दिया है. जब भी हम लोग ing ऐड करते हैं और is, am, are plus ing ऐड करते हैं verb में, that sentence becomes simple present continuous tense. So Sita and Geeta are going to the market. Sita and Geeta are going. We have added ing with go. So the sentence becomes present continuous tense. Okay. Next. Now, children, those of you who are having the books, please turn to page number 43. Present continuous tense. In this unit, children, we will learn to use present continuous form of verb for talking about things which are happening now. Yes. Students, you know that we use the present continuous tense to talk about the action going on at the moment of speaking. मैंने आपको जैसा भी बताया कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस हम लोग तब यूज़ करते हैं, उसके लिए यूज़ करते हैं जो एक्शन अभी करेंटली वो हो रहा है, दैट एक्शन इज़ करेंटली गोइंग ऑन, वो एक्शन अभी हम लोग परफॉर्म कर रहे हैं, उसके लिए हम लोग प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस यूज़ कर सकते हैं. प्रेजेंट मीन्स अभी एंड कॉन्टिन्यूस मीन्स दैट वर्क इज, दैट एक्शन इज गोइंग ऑन. So we use present continuous tense. We use is, am, are with the ing form of verb to show what we are doing now. As I told you that we use is, am or are along with ing form of verb to show what we are doing now. I've already explained you. Now here are some examples. I am talking to you. With I, we always add
Am goes with I always. I am talking to you. You are listening to me. Are you are listening to me. ing. We are discussing present continuous tense. We with we बिकॉज ये प्लूरल है, एक के बारे में तो बात नहीं हो रही है, यहाँ बहुत सारे लोग के बारे में बात हो रही है. इट इज मोर देन वन. सो वी आर डिस्कसिंग प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस. यू आर रीडिंग योर ग्रामर बुक. विथ यू वी ऑलवेज यूज आर. विथ यू वी ऑलवेज यूज आर. You are reading your grammar book. Priya, why are you talking? Priya, why are you talking? Am I asking you tough questions? See, in all the sentences, ing is used with the verb. It is raining heavily. She is quarreling with others. Means in सारे sentences में ing लगा है. It means it is present continuous tense. Now, circle the correct verb. The first exercise. Circle the correct verb. My mother is peeling या are peeling the carrot. Mother singular है या plural है? Mother is singular because we are talking about one mother. My mother. My mother is peeling या are peeling? Is peeling. I am grating या I is grating the carrots. मैंने बताया था कि I के साथ we always use am. So I am grating. So similarly, this exercise can be solved by you. This is a very simple exercise based on the explanation. Now, fill in the blanks with the correct form of verb in the present continuous tense. या आपके ब्रैकेट्स में यहाँ पे verbs दिए हुए हैं और आपको appropriate verb choose करके fill करना है. The teacher dash the notebooks. अब बताओ टीचर के साथ क्या लगेगा? इज, एम या आर? टीचर इज सिंगुलर, सिंगुलर के साथ भी यूज इज. चेक है, चेक में हमें कॉन्टिन्यूअस करना है तो क्या करेंगे? ing ऐड करेंगे. सो द टीचर इज चेकिंग द नोटबुक्स. सेकेंड, वी डैश आर वर्क. वी के साथ क्या यूज करेंगे? वी इज सिंगुलर और प्लूरल? It is plural. So with plural we add are. We write are. We are complete is given. The verb is complete. So how we will change it to continuous tense? We will add ing to the verb. We are completing our work. Next, I dash a phone call. I के साथ I have told you that we use am. So I am and make is the verb. In order to make it continuous, we will add ing. I am making. And please students remember that with some verbs we remove the word, the last word, that is e, and we write in. We add ing. So the spelling of making will be making. I am making a phone call. So this exercise can also be solved in the similar manner. Now, last one. Change the following sentences in present continuous tense. Now, certain sentences are given and you have to change these sentences into present continuous tense. First sentence, I write a story. With I, what we use? Am. So, I am and write will turn into writing. Writing a story. We'll add ing to write. I am writing a story. Second, they draw pictures. They is singular or plural? They, plural. So they are drawing. Draw will turn into drawing. They are drawing picture. Next, he drinks mango shake. He is a singular. With he we use is. He is, drinks will turn into drinking. With drink, we'll add ing to drinks and remove s. He is drinking mango shake. So this way this exercise can be solved. Now tip of the day. We drop e or double the last letter in many words to make their ing form. As I told you, for example, write. What is the spelling of write? W-R-I-T-E. So in write we will remove the last word, that is e, and we will add ing to it.
So it will become WRITING. Similarly, make, MAKE, make. So we'll remove E, we'll remove the last letter and we'll add ING to it. Hop. What is the spelling of hop? HOP, hop. And to make it continuous, we'll add double P. HOPP. We'll add one more P to hop. And write ING, hopping, mopping. So these are certain exceptions. So I hope that simple present continuous tense is clear to you. Just remember, present continuous means प्रेजेंट में हम लोग जो हम लोग अभी बोल रहे हैं वो काम ऑलरेडी हो रहा है, दैट एक्शन इज ऑलरेडी टेकिंग प्लेस. हम लोग उस एक्शन के बारे में बात कर रहे हैं जो ऑलरेडी अभी काम चल रहा है, वो काम अभी फिनिश नहीं हुआ है. दैट रेफर्स टू प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस. मतलब प्रेजेंट में वो एक्शन कंटिन्यू हो रहा है, दैट एक्शन इज still going on. That refers to continuous tense, present continuous tense. And with present continuous tense, we write is, am, are plus ing. Alright? So this was your present continuous tense. Thank you.